may tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, Beshi! Oh, nakaawag ka mat, Marieta. Matuloy ka diti outing tayo iti Tagaytay, Beshi? Wala, matuloy, Beshi. Apay ka di. No kasta nga rod, sumurutak, Beshi. Manuti contribution tayo ngay. Ay nawaw, agpakada ka nga umunakin nila kay mo, Beshi. Narigat di mairamraman na niya. Apay mairaman kayo ngay. Amangan ko no planom ti aglibas, kat maamuan na ada kami ti kadwam. Amangan no panunutan na abad influence kami. Siya kun ti makaamukin lakay ko, si kakit dimot. Makapadanag kamot, Beshi. Ay nawaw, anya nga min ti pagdandanagam aya. At damot nga minin asawang, Beshi. Saan akas idi anawaya ka nga agpaliwawang. Ay basta, sumurutak. Di kay madanagan, ta agpakada akmat iti asawa. Abay kas ti panagkitam kanyak mo rin ita. Kuha nga min lakay. Anya day dyan. Yeah. Planok ti agbakasyon. Kailiw ko ni tatang lakay. Day talaan gaya. Okay lang mo't kanyak no sarong karap ni tatang mo. Nawaya ka mo tawan trabaho. Kisayak ti ornong taa. Uwin, mangirwar ka iti pagpletem. Kan igatang mo iti pasarabo ni tatang. Kanong agbiyahe ka aya? Inton bigat matla ang lakay. Okay, palubusan ka bakit? Ay nawaw, agyaman aklaunay alakay. I love you. Alawin. Sige, hindi po yung silaw ta maturog tan bakit? At dapat trabaho inton bigat. Ay na, nagmayatan ti angin dito'y igit ti baybay, Beshi. Ay na, Beshi, siya kung ti madandanagan. Ay nawaw, anya manan ti pagdandanagam, aya. Sigurado ka kadi nagpakada ka kinila kay mo. Katuan mag. Inikanak to pa iti kwarta agastosa. Sigurado ka Naa, apay nga agdwa-dwa ka payla ang Beshi. Kaibagbagak lang nga rudon. Win ata amangan no nagrason ka laang. Numaduktalan nila kay mo ada kami ti kaduham. Amangan no gumuramit kada kami. Awan pagdanagam, takas na ko nakitayon. Amo nila kay kuti maipapan itilakad ko. Nagpakadaakan ko na, sakbe nga imayat. Mano nga aldaw ti bakasyon ni Marieta ijay lugar da, bastya na nakaw. Talungal daw lang nanang. Di agawid matlaang inton Sabadaw. Una nang. Simurot ka kumamot tapno makapag-relax ka mo't. Saan na mabalin nanang? At trabaho. Ay nawaw, mabalin mo't nga aglib ka paylaang. Iton maminsan tulangan nanang. Mala, addakan ka day ta anak ko. Nagluto kayo ka din iti pangaldahon tayo. Mabisin ka ka din. Itay pa'y ananang. Mala, sumurot ka nga rudan ijay kusina tamang idasarak iti kananta. Mangal daw tan tanay anyat urasan. At damadlaw ko Marieta anak ka. Anyamat day ta amadlaw yun, nanang. Kaslang imisit ka basay. Ah? Kaslang imisit ka kunak. Ay nawaw, gagangay na nanang. Napudot mo't ngamin ijay. Kasta aya. Wen, napudot ti panawan ijay ita, nanang. Ay kat naglotion ka kumaa. Naglusyon akmat, ngam kurang, nanang. Mala, agdiretso ka ni iti silidyaw tapno makainan ka. Sigurado anabanno ka iti biyahem. Sapay adayo ti lugar dagiti dadakkel maw. Wen nga rod, nanang. Talaga makabannog ti agbiyahe. Kunaklakit di numaamuan na ti pudno. Naimbaglaangan ata nakapagrasunak adagos. Kumusta mo't ni tatang ijay? Nasaya at latamot lakay. Kumusta tan anayin na? Ay, kwa,
Awan mo't na nadakdakamat na lakay. Naimbagan mo siguro dagiti sa kanan. Wen lakay, makapagnamot Saan man anitatang ti pagsaritaan ta? Agidda kakit ti ta maturugtan. Umunakan bakit? Ay nawaw, di ka maturog. Aramidik pa iti report ko bakit? Umunakan. Tas sigurado ang nabambannog ka iti biyahe. Medyo ngimisit ka pa Napudot ngamin ijay iso akasta. Di ka nagbalo ni tilusyon mo aya. At damat, ngam kurang. Umunak nga rodan ang maturog no adapay aramidam. Okay, good night. Naimbaglaangan taday jay laang ti sinaludsod na. Anya ti plano yu ken Marieta ayabas dyan anak ko. Ay nawaw, kanya plano na nang. Kaya't kumuten at imaadaan iti apo ko. Umapapala kung kadagiti kumarek. Inanang mit. Saan pa kahit ni Marita tagsikog? Ay nawaw, nasurok ang makatawanan tinapalabas sipod nagkalaysa kayo. Saan mo't ang mabalin apilitin tayo di tao no di na pa kahit nanang? Unang, no sa dino ngamin ati papapanan ni bakit mo. Kanayon laang nga narumrumwar. Di mo tan matatao dito'y balay katawan mo trabaho na. Psst, kontrolin nyo ti boses yung nanang. Ang mga numangag na kayo. Ay na, ibagbagak laang timadmadlaw ko, Bastian. Awan mo trabaho na. Ngam no apay kanayon narumwar. Bakit? Kaya't kanumot tininanang timadan itapaw. Ay nawaw, mamin ano ka di nga ibagakken ka asa anak pa'y anak kasagana, Bastian. Kaano nga rod anak kasagana ka? Ibagaktuken ka Sige, anusan mi ti aguray bakit? Kasta aguray kayo, tadyak kayat ti dagulit kunak manen. Ayun gayam, ada tilakad ko inton Sabado. Manain? Agawid ak manen ijay lugar me. Apay manain? Asino ti masakit? Ay nawaw, awan ti masakit. Ha? Unak lakid din o da kabagyam masakit. Hindi na palabas sa bulan, nagawid ka manin ijay. Awan magkidi Kaya't kula ang ti agawid ti kabsat ni tatang agnanaad ijay abroad. Kastaya. Wen, imbagak anasapsapat apno ammom. Kasayak ti kwarta nga inpadulin mo kanyak alakay. Ammumat nga awan trabaho. Anya dyan nadamag ko. Agawid ka numanan ni Marita. Una nang. Ay nawaw, kaano laang idinagawid ijay. At damanen masakit aya akabagyanda. Awa, nanang. Agawid ka no ti kabsat ti katugang ang agnanad ija abroad. Apay, di mo kayat ti agpasyar ijay ayanda. Ang dami trabaho, nanang. O di aglive ka iti uray manunga aldaw laang. Makatawon mo ten adi mo nakitkita ti katugangam. Kasaritak to ni bakit ko, nanyat may bagana, nanang. No siyak ti sika, sumurutak mo, anak ko. Anya nga tano, makipasyarak matin ka, Marita, bakit? Anyat ko nam lakay. Sumurutakin ka, no agawid ka kunak. Ay nawaw, adda ti trabaho. Saan mat amabalin nga aglangan ka abas dyan? Aglivak pa ilang, bakit? Saanen akasapulan day talakay? Agtrabaho ka kitdi, taisupay ti swildwom. Di mo samot kayat nga agawid aki jay, bakit? Saan akas talakay? Pampanunutok laang ti trabaho. Agtrabaho ka, tasyaklat ng ti agawid. Sakan to agawid ijay no Christmas. Ha? Di ka madanagan, tasyak ti makaamo nga agpalawag kini tatang. Maawatan na kamatkit di dayjay, taadakat nga rod trabaho. Hello, tatang. Kumusta kayo mo tendita? Nasayang atak mo dito, basta na nakaw. Nakaawag ka ba? Salud-sudak ko man no si Mang Putin ni Marita dita, tatang. Ay nawaw, sa dino tinaparan ni Marieta aya? Nagawid anak yo dita, tatang. Agawid ka nung amin ti kapsat yung agnanad ija abroad. Day, awang mo ni Marieta dito. Awan mo't lang, di kapsat ko nga gawin dito. No kasta, inulbudan nak ta asawak. Ay, una yan deta Marieta. Kung naklaki din, nung nagbalbaliwan, ta nagkalay sa kayaw. Panagkunayo, tatang. Nagpaliwawang man nga tati anak yaw. Sigurado na ita. Ang mga nasimuro man ka nakitigagayom na.
Awan mo di tao. O na yun ta asawa. Agulbud pa yan tapnula ang makabulakbol. Nakasaritam ka di ti katugangam, bastya na nakaw. O nanang, Kahit si Mang Putan ti asawam ijay. nanang, awan ka numot ti manugang nyo ijay. Ha? Ay nawaw, kunak man no agawid ijay lugar da. Nagulbud manin. No kasta, nagpaliwawang man nga rutan ni Marieta. O nanang, sigurado daytan. Sa dino kumapay ti duma na pananangay. Ay una yan jay asawam. Day taagbalyudong mutin tar aramiden na. Isu adi na pa'y kaya tagsikog nanang. Saan pa'y nga rod anauma iti kinabalasang na no kasta? Marieta, saan ka kadipay analpas dita? Mabitla ang beshi. Aglosyo nakpay, ta ang mga nungumisita. Ay nawaho, itay pay day ta lotion, besi. Mabitla ang anday to'y beshi. Agawaam taitay pay nga agururay dagiti kakaduata. Umunakan, sumaruno akto. Pakibaga nga urayan dakwan. Agawaam ket di tagiddan ta. Makaungat dagi jay no nabuntog ta. Saan ang masulit ti bayad tayo no kwa? Ay, makabanog ti agbiyahe. Kumusta ta outing niyo? Outing mo't nga ibagbagam si ka, Bastian. Ti outing niyo kadag iti kagayim mo Jak amo kang ka. Di ka man agin di daam mo, sika, Marieta. Nakasaritak ni tatang, kat saan ka nung ijay tinapanam. Anya? Nagulbud ka, tapnula ang makaduam dagiti kagayim mo. Aging gaitakit paliwawang ka. Kung naglakid din o nagbalbaliw ka ta nagkasartan, saan mo't gayam? No ibagak nga outing ti makagapo, sigurado adinak palubusan. Nasayaat ka diti kasta nga aramid ta asawa, Okay lang kanyak, no di mo kaya tagtrabaho. Ngam saan mo't anasayaat aday talatan agpaliwawang tar aramidam. Panunutam nga addaak nga asawang Marieta. Nagadulakit ding amom. Rugya mong tagimpake, tay sublikan kini tatang mo. Anya? San ka pa'y gayam anauma iti kinabalasang mo? Maaramid mo pa'y tagulbod kanyak nga asawam. Tapnawanan riri, isubli ka latan. Ay nawaw, gamit mo't ni baka mo dagita nakaw. Gamit na talaga, nanang. Pangipanamot ka dagita. Isubli ko ni Marieta, nanang. Anya? San pa analpas ti kinabalasang na? Isu anasay-saya at no isubliklat kinitatang na, nanang. Saan ka di amaala dayta itinasaya at asaritaan? Saan na, nanang? Napunuan akon. Nasurok ang makatawon mutan anagan anusak. Jak kaya ti asawa apaliwawang, nanang. Ti kunana iti, kat isardeng na, ti kastangar aramiden na. Ngam, ay, makauma. Apa yan, Marieta? Ang dati nararamid mo? Dakas ayat ti aginjoy tatang. Saan na? Ngam sobra mo, tinday tapa nag-enjoy mo. Agulbod ka pa yung kinilakay mo. Saan lang amin ang makaawat dahi Abastian tatang. Oran niya pa tibagbagam. Sana may parbang di kastangar aramid marakaw. Sikat ti babae. Rumbang laang asikas pum nilakay mo. Sana na'y tagbalbalyudong tararamidam. Ay, Nagasat ka kan Bastian nga asawam. Taad na natalgit at trabaho na. Kung saan ang nabisyo, ngam anya kinaramid mo. tulungan nakman nga ro tatang. Kasarita yun ni Bastian. Ang yapay ko mapilaang. Ibagayo ata ikanak iti may sapay agundaway tatang. Sikat ti rumbang ang mga ramay, diti kasta. Sikat ti mga ayaw ang kwana. Alamot tan tatang, tulungan nak kuma. Please. Agkapay-kapay abalayan. Ay, nagyaman na, kabalayan. Anya nga minang tigagaram abalayan. Kabalayan. Mabaling ka di akasaritam di anak mo. Ah, No, mabaling, ikan na kumaitimay sapay agundaway ti anak ko, abalayan. kinasaritak mo't ti anak ko may papan iti dayta ba nag-abalayan. Anya kunanangay. Nalagadinan kayat ngam ipadas ko manen akasarita. Bareng maasyan iti asawa na kat ikan na iti may sapay agundaway. Ay nagyaman naklaunay alakay. Di nakman arakupin. Ay nawaw, apay kuma kat asawa kamat. Ang ingay ta, kat nasakit tinakam ko ka. Sorry nga minan pakawanan na kun lakay. No saan ka pa anauma iti kinabalasang mo.
Itag kong tiwayawayam. Saan alakay? Bidot ko dayjay. Saanan a maulit? Jak kaya ti sakit ti ulo. Saanan lakay? Agbalbaliwakon. Saan akon nga agpaliwaweng kan agulbod. Tapno awan pagsakitan tinakam mo. Kita ma, amangan nagpatinggalaang manan iti sauday ta. Panaknakak lakay. Panaknakak apudno ti panagbalbaliw ko. Pasensya kayon, Beshi. Ngam saan ako na sumurot iti outing yo. Oh, itaman pa eh. Jak kayat aguraan nak ti asawak, Beshi. Guraan. Kinapudno na. Amin nga outing tayo idi. Kat saan nga amo nila kay ko. Ay nawaw, tiimbagam kanya kat nagpakada ka, Beshi. Ulbud ko laang dayjay, Beshi. Ay unay kan, Beshi. Isu tinagapaan mi, Beshi. Aging ga itakat na sakit tinakam na kanyak. Isu as anak pa'y asumurot. Ala, maawatan mi. Agsingsingpot ka matandi ka. No saan akayat nila kay mo, di mo aramidan, tapno awan riri. Wan, Beshi. Talaga asaanan. Ada good news ko kan kalakay. Oh, kanya ti good news ma. Mm. Ultrasound mo dahito bakit? Kahit ka di asawon dahito nga agdadagsan ka? Wan lakay. Masikuga kon. Lukas ta, agbalina kon nga ama. Ay na, agyaman aklaunay bakit? Ayo may kayaw, tamangan tayaw. Nakaidasara ko. Nanang! Nangnag yun ay day! Ayaw mo ko, nanak ko. Siya ti kadwa ni bakit mo anang pa-ultrasound itay. Ay na, maragsakan aklaunay bakit? Uray siyang alakay. At damat laangan ti aw-awirek. Di ka na makapaliwawang. Jak matlaangan kaya ti agpaliwawang lakay. Dakkel ti nagbaliwan ti asawa manak ko. Kung nga ron na, kanayon mo nga dati di balay. Naimbaglaangan tana amiris na dagiti bidot na. Naku na, yung pa'y nanang. Saan nga iso pa pagparpari ko tak? Una, nariga ti maaddaan iti asawa asaan pa'y anauma iti kinabaraw. Wano kinabalasang na. Ay, nawaw! Sakbay amaki asawa ka, siguraduam anaumakan iti biag ti kinabalasang. Iti kasta kat awan ti agbalin a parikot intun agpamilyakan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti ibagang bakit? Agawid kami iti anak ta intun umay alawas lakay. Awan mga sikaso kininanang. Kasta ka di? Wen lakay, sapay makalawas mi ijay. Itala ang ngamin manen nga agbakasyon ti kapsat ko. Kasaritak to ni Manang Camila, ta iso pa lang ti mga sikaso kaninanan. Adda ngamin trabaho, naimbagken ko na, ta adda ka na yun igibalay da. At least, maasikaso na ni nanang. Uwan bakit? Kasaritak to, bareng umanugot ni Manang. Ay nawaw, itala ang matlakay. Manu atawunan adito'y balay tinagnaadan ni nanang. Makalawas laang matidawatan taken kwa na lakay. Dahil tati ipalawag ko kinkwana, bareng maawatan na, bakit? Okay, baga anak to adagos tapno amukmat. Anya ti kagaram si ka Robert. Kasti ngamin Manang, agawid dati si iti lugar da intun umay alawas.
Kat awan mga sikaso ka ni nanang. Ay nawaw, si Kangay. Adamat nga rod trabaho. Awan oras ko ang mga sikaso kininanang. Makalawas laan ko manang. No agsubli datay si, agsublimat ni nanang ijibalay. Ay nawaw, awan nga rod oras ko. Alamot din awan mo trabaho. Adda pa kitang danak inton umay alawas. Anya, No kayat mo, di aglib ka payla ang iti trabahom, tapno maasikasom ni nanang. anya lang mata makalawas. Kamila, bakit? Awan nga rod oras ko, Noel. Ay nawaw. Awan oras mo. Kat no inaldaw nga dakan iti balay. Ay, basta, Inayo mat dahil jay, bakit? di mo man ipilit ti amom. Awan ka day ti panagayat mo iti inam. Iti panagkunam ka di, kat nalakat ti mga sikaso iti bakat, ah? Ay nawaw. Nalabas mo ti kasta panagsasaom. Kaslali ka maasya na di bakit? No kayat mo, di sikat ti mga sikaso kin ni nanang, ibagak kin ni Robert, ta itulod na dito'y balay. Laa, amo mo tasakyag trabaho tapno adalamutan tayo. Kastapay lang marti bagam. Awan ka asim iti mismo nga inam. Ay nawaw. Nakasaritam ka din ni Manang Camila, lakay? Well, hindi may sangal daw pa Imanugot? Di namat nga rod kayat, bakit? Ay nawaw, apay kanumot ngay. Awan ti trabaho na, saan ka day? Ada ka no pakitangdanan na inton o may alawas. Awan samot ten bibiyang na iti inatayo. Yak man amoy ti dadya tao. Kasano nga ruden day talakay? Kasaritak langan ti bus ko. Kapilitan nga glanganak. Saan mo ta mabalin adi kay agawi di ti anak ta? Uray talo nga aldawlatan lakay. Kaya't da ka kumaamakita ti pamilya. Ngam awan mo't ngamin mga sikaso kinanang dito'y balay. Wen nga rod bakit? Saan mo't nga minakayat ti kabsat ko? Ipadas ko man gayam akasarita ti kapsat ko. No okay la ang kadakwada, di uray isuda ti umayagpasyar dito'y balay. Di bale, taadamot serbis da. Tapno saanan ang masapul nga aglangan ka. Saludsudam nga umuna no okay lang kadakwada, bakit? Mangan kayon, tapno makatumar kayo iti agas yun, nanang. Matuloy ka day, ti panagawid yo iti asawam, ti si anak kaw. Saanan, nanang? Nakapagsarita kami iti kapsat ko itay, kat isudalat ta kano ti umayagpasyar ditoy. Nasaya at mat nga rod ano kasta. Apay ana saludsod yun, nanang? Wan tadyak kaya timapan iti ayan ni Camila. Ay nawaw, apay kumangay, nanang. Anak yumat ni Manang Camila. Wan nga madimag nga rod ti trato na kanyak. Anya? Naimbag ka pa'y amanugang kaw ta isakit nak. Ni Camila mismo nga anak kaw. Diyak amo no anya ti kapanunutan na. Nasaya at laang magkanyak no ada kwarta. Anya? Hello, Auntie Soledad. Kumusta kayo matandita, Robert, kaanakan? Nasayat kami lat tama itantay. Kumusta ni Manang Pilipa dita? Kaasi ti Apo, uray agtumtumari ti agas kat makapag na, kan makapangan lat tama itantay. Pagyamanan ni ti Apo no kasta kanakan. Ayun gayam, plano mi ti agpasyar dita lugar tayo inton umay abulan. Ay, una antay. Umay kayo matagpasyar Mano atawan mo tan asaan tayo nagkikita? Wan nga rod kaanakan. Nabayag mo tan day dinaudi ang nagkikita tayo. Sarungkaran yung tuninanang dito balay Sigurado ang mailiw da kada kayo. Mabalin yung matlang ti maturog dito balay no kaya tiyo. Ayun ninanang nyo talaga ti kagarak. Ay mabalin ka di ang makasarita ti kapsat ko. Mabit lang, tamapanak iti silid na, ante. Matuloy ka di daan ti Soledad, Robert. Uwan manang. Pagturugan da kanungay, inla ko da mga amin ti family house da. Open mo ti balay may para kadakwada. Ay nawaw, umanay kayo ijay aya. Umanay kami manang. Manudala ang mut kay. Winangam simple mo't ti balay yo. Sapay bak ng dagijay. Napadasan damot tinagnaat iti simple abalay. Amok nga okay lang kadakwada. No kayat da, di uray ijay balay ti pagturugan da. At least ijay tanalawlawa. Sigurado akayat mo't lang ni Auntie Soledad iti balay. Ta ijay ti ayan ni nanang. Ni nanang ti gagarada manang.
Agsagana ka, Noel lakay. Ay nawaw. Sa dinaw ti papananta Camila bakit? Na, simang putang tibak ng akabsat ni Nanang. Anya? Ay awanan ti ado sa lutsud. Agawa amket di ta agsagana. Taamangan numaibusan ta. Maibusan? Aramatem ka di mata common sense mo lakay. Nagapudaan ti solidad ijay abroad. Sigurado nga adain sang putda pasarabo. Ay nawaw ka bakit? Pasarabo mo dyan na nita utak mo. Ay na di ka man agin-agin dita. Amok akayat mo mutlaang. Nakababayin mo ta kanyan tiyaw. Ay so saanin nga uso ti bain-bain ita. No managbabain ka. Awan na, di ka makaraman. Kumusta ka matan, Manang Pilipa? Nasaya at aklata ading kau. Kasla na aywanan kamot anasaya. Mayat ti bagim ita, Manang. Saan akasla iti anakakutkutong ka? Wen ata nasaya at matdarubart kanti manugang ko kanyak. Nagasat ka, Manang Pilipa. Naku nampay. No maipapan iti makan. Awan mo maibagak ta saan da nga imot. Asikasundak pa'y anasayaat. Mayat. Ay, ningay ka anakan Camila. Kumusta matan? Sa balilat tamay ti ugali na dayjay akaanak kam ading kau. Ne, apay ngay. Kas iti sigaw, nasaya at mula ang kanyak no adda kwartak. No naibusan, di na kon pagan-anaw. Ay, una yan di kasta nga ugali na, Manang. Wan nga raw, awan mo amok anadagsin abasyol ko kengkwana. Iso siguro mo ti kinatao na. Di bali ata damat da ka na kan Robert kan ti asawa na anaanos kan ka. Ayun kayam, ikan ka iti kwarta, Manang. Ay nawaw, nagadon ading kau. Awatem kit din, para kan kat ay tamanang. Ay na, agyaman naklaunay aading kau. Naimbag lang nga igatang mi iti masapsapul mi dito'y balay. Nasaya at mata nakaumay kayo, Camila, kaanakan. Kaya't may matimaki-jamming kada kayo, anti-solidad. Kumusta kayo mata ni ti asawam? Nasaya at latamot, anti. At dati saan apag kinaawatan? Normal siguro, dayjay. Aywan, normal nga dati saan apag kinaawatan dagiti agasawa. Ngam tinapatag kat masolbarlat. Aywan gayam, anti. Nakita ti blue bills nga inyawat yung kininanang itay. Para kan kwa na dayjay kanakan. Saan mo't ngaminan ang makatrabaho? Manungay dayjay, anti. 35,000. Ay nawaw, dakla, anti. Kas na ko nakita yan. Saan ang makatrabaho ni nanang yo? Tulong kumutin dayjay kan kwa na. Kitaan nyo di yo pag-interesan kanakan. Ni anti mat, nagsalud-sudak lang niya. Pagan ano kumangay day ta kwarta, kat adamot kwartami kan lakay ko. Nagawid mo't gayam ang daan ti solidad, Nanang. Wen itay pay. Ayun gayam, saan akong abisi? No kayat yo, di ipadas yo mat ti agnaid ijay balay, uray makalawas lang. Ay nawaw, saan kayo mat atulang iti panagkunak, Nanang? Mabalin ko ti agnaed ije balayo kunam Camila. Uy, Nanang. Itaman pay. Pagpanunutan nyo anaimbag no kayat yo. Ibagak kini Noel ta umay na kayo sukunan. Saanan anak ko? Ano sa kun dito ayan da Robert? Mayak mulaang ditoy. Nalawlawa ijay balay mi, Nanang. Diyak mulaang kayat tinalawa unay. Uray makalawas lang no isong. Pasensya ka, ngam talaga ajak kayat Camila anak ko. Kuntinto akong ditoy. Day tati may imbaga ni Manang kada kayo, Nanang? Wen anak ko. Ay nawaw. Nakita na siguro tintad niya antisolidad na blue bills kada kayo. Diyak man amaw. Kala at mat anak baliw ti kapanunutan da. Kat no di na kaya tamapan kayo di balay da iday. Tabisi kanumat nga oray saan mo tapod no. Naku nampay,
Ti kwarta siguro manan ti habol na Awagak man yan ti solidad. Saludsudak no amo ni Manang Camila ti may papaniti kwarta ng inted na kada kayo. Sika basta siyak, jak kayat ti agnaed ija ayanda. Maistri siyak laki di anak ko. Naanos laang ngamin ni Manang mo kanyak no ada kwarta. Makapaasar ni nanang. Anya timbaganakan ka aya. Di nakit din kaya ti agnaed dito'y balay. No di na kaya, di mo pilitin Insuro siguro da Robert dayay. Iso akas jay matan ti panagsasauna kanya. Hindi kagsawi ti kasta, no saan ka mata sigurado, bakit? Sigurado dayta. Kaya't da abukudan ti kwarta nga inted ni antisolidad kin ni nanang. Iso akas tada. Si kakit di ati rupat kwarta, naglawag man. Kaya't mo amaala ni Nanang ita tada kwarta na. Ngam no maipus manan, isublim tumanan iti kabsat mo. Sana kasta ti plano kanya? Ay, di ka man dita. Amok ti ugalim bakit. Nasaya at kalaang ka ni Nanang no ada kwarta na. Ay nawaw, no awan na saya at nga ibagam. Aguli magkalatan. Makapaasar ka mo. Hello, Auntie Solidad. Sana nasaya ti kastangar arabidam, Camila. Awan ti amo kabasol ko kada kayo, Auntie. Mawag ti kapsat mo kanyak. Kayat mo kanumat nga alaan ni nanang yo. Ha? Kayat mo nga alaan, taamom nga daitad ko kankwa na kwarta. Saan anasaya ti kastagalan ti may sanganak, Camila? Ninayunan daman siguro ti istoryada kada kayo, Auntie. Oray ni nanang mumat, iti nagpasyarak dita. Nakuna na anasaya at kalaang kanukan kwa na no at na kwarta na. Agraman day taabanag, ipulong dapay kada kayo. Ay nawaw. Agpanunot ka nasaya at kanakan, bakatan tinayo. Sana nasaya at apag-interesan nyo ti kwarta na itad para kan na. Pag tinulungan nyo kit di nga aywanan kit ni Robert, iti kasta, makadwayo pa'y itinabayag. Anya? Nag-text gayam ni Manang Camila itay, bakit? Naladaw lang nga nabasak. Anya ti intex ni Manang Camila? Buludan da kanumat ni Nanang. Uray makabulan ka naw. Di nan samat amo na ibang ko ti kwarta nga inted ni antisolidad kin Nanang. Ti kunanay ti text na kat uray awan kwarta ni Nanang, okay lang. Isuda kanumat tan ti makaamaw. No kasta, nagbalbaliwan ni Manang mo? Nalabit na kasta, bakit? Ay kat nasaya at ano kasta? Ni, isumat ti sumungad. Aywan, umay na siguro sukunan ni Nanang. Jak kayat ti agnaed ija balayaw, Camila anak ko. Ay nawaw, apay mo't ngay nanang. Kasanaw no mapanak Ay ijay. nananang, awan pagdanagan nyo, tauray awan kwartayo, asikaswan kay lata na sayaat. Kasano laangan no saan ang mapasamak dayta? Day sakto ti kaasay anak ko. May mayatan dito ayan ni ading mau. Alamot tan ananang, umanugot kayon. Di kay madanagan, ta saan kayo matabaybay-an ijay balay. Oh, gatas yun nanang. Ibusan nyo tapno saan asayang. Agyaman naklaunay Camila anak ko. Umayak man, Manang. Oh, si kamad gayam Robert ading ko. Sumra ka Kaya't kula kumustahan ti kasasad ni Nanang. Da kayo matanti makamo nga agsarita kin ni nanang. Sige, taglaba akpay. Oh, kumusta kayo matan dito Nanang? Kaasi na, nasaya at magtitrato ti kapsat mo kanyak. Di na kayo bugbog kawan? Saan matan? Uray ni Noel nga asawa ti kapsat mo, naanos mo kanyak. Sigod mo't anaanos ni Manong Noel, Nanang. Awanin pagdanagan tayo anak ko. Nagbalbaliwan ni Manang yaw. Kat sapay la kumata pudno matanday ta pa nagbalbaliw na. Ay, nawaw! Addaman kan awan ti kwarta wenno pensyon dagiti dadakkel tayo, ayatan kan isakit tayo ida. Agbalin tayo nga ulidan nga anak.
Tapno saan nga agbalin akakaasi, dagiti dadakkel tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubuhat ako, Nilda. Nalipatam ti balon mo lakay. Saanin, bakit? Ay nawaw, apay asaanan? Saan ako nagbalon? Mangan kami layang ni Jai. Naa, itaman pay. Di ko nang kanyak kat agtipid ta. Katun, Mart. Apay nga rod adi ka agbalon ngay. Di bali at ang alakalayang mo timakanin Jai. Saan ka magastusan, bakit? Kailan gumatang ki Jai, di kan mapanog aglutaw. Agpudno ka man kanyak. At dansa matidad dumaamang mangtad iti balon mo itjay. Ne, awan na. At dalaang maamuak, talaga adakas ka kanyak. Mabisin ka ka din, Julius. Sigawan ka, Niki. Nalpasan, di paramid ni Busking ka. Nalpasan, Ayan nga tibalon. Ti ko nam kanyak at mga lakay tibalon. Iso asaan ako na nangalay tibalon ko. Adda iti bag ko. Pugtuam no anya ti inlutok a pangaldawan ta. Hindi ako matamunan niya. Siyempre, ti paborito manen. Ay na, nagyaman aklaw na Niki. Naimasa talaga ti lutong. Iso siguro akas lalumuklok magak. O sige, ibagam lang no mabisin ka ta itad ko ti balon mo. Mabisin ako. Saan na kami nanamigan? Tawan mo't naimas ang pasitay di balay. Sige, mabiit lang nga ro, tamapan ko alaan ti balon mo. Aggidan ta ang mangal daw, ah? Anya ti kaya ta sa unye nakitak para Julius. Ay no, anya ti nakitang para onad. Nakita ka naggidan kayo kininiki itay. Ha? Ti kayat ko asawan, kat naggidan kayo anangan. Nakitak mo't lang iso tinangalay ti balon nyo adwa. Talaga lang anasingid kami gininiki pare. Ay, aganad ka pare. Sigaman, pagpampanunutan ta kami bagit ti daggers. No kastag sarasarita kayo, kat madlaw ko nga tati something yaw. Ay nawaw, awan ha. Something mo nga ibagbagam nita. Nasingid kayo unay ti tunggal may isa pare. May salang ti sigurado pare onad. Awan ti kahit asawan dagiti magitkitam. Lalaki ak pare. Amok na kita. Garaw mo pa'y lang madlawan. Narabian kamot anagawid, Hilda. Traffic nanang. Manmanupay tinagbiyahe alugan dito'y lugar tayo. Ni Julius ngay. Awan pa'y mat. Ay nawaw. Anyat orasan, ngam awan pa'y anagawid nanang. Awan pa'y mat. Ay naapaw. Narabyan mananday di atao. No sa dino nga ta tinapanan na ah. Amangan no nag-overtime da. Sapay la kumaata puno ang nag-overtime da. No saan nga nanang? No adda nga iti sabali anapanan na. Ay naanak ko, agsarita kayon to itinalapat inton sumangpag. Kunaklakit din no nagawid mo't tanday di atao. Wano saan, amangan mat no na traffic laeng. Uray traffic, itay kumapay asim mangpot. Alas 5 ti dismissal day jay nanang. Anyat orasan. Agalas 9 iti rabi eh. Ngam awan pa'y mat anagawid. Agyaman naklaunay, Julius. Agyaman naktaintulod nak dito'y balay. Pasensya ka na. Tajip lang ti kabalak. Awan mo ngamin budget ko pang motor. Okay lang. At least, adda kadwak anagawid. Agyaman nakmanin na. Awan na nyaman na. Basta siya.
Ngam, amang ano agungat ti asawam. Di nang tumamuan. Kasano no ada nakakita ka data kat idanon da kan kwa na. Asino kumakay? No saludsuden na ka ngay no apay anarabyan ka. Ah, ay nawa, nalakalang daytan niya. Anya ti ibagam kan kwa na. Siya, kung ti makamu agrasong kong na. No addat ibagak, sigurado apat yan na. Okay. O sige, agawit ang magkarutan. O sige, agan anak ka ha. Inton bigat manan. Sa dino tinagapuam, Julius? Ay nawa, adda ka magayam dita bakit? Makapakigtot ka mat. Ti saludsod ko, tisong batang. Sa dino tinagapuam ko na. Adda nang ibaunan ni Buskanyak. Iso na rabyanak bakit? Sigurado ka? Un bakit? Pudno ti bagbakin ka. Apay nga rod akas sa tilangam. Kasla madanagan ka. Ay, saan Awan ba't amo ka basol ko bakit? Ang taking ganan o patsim ti bagbagak kun mo saan? Apay nga rod adi nakitaan iti diritso. Nupudno ti ibagbagam. Atay ta, pudno ti bagbakin ka. Buludak man nga rod ti cellphone mo. No talaga ka. Inton matamtama pa'y. Nalubat ti cellphone ko. I-charge ko labi. Puludem lang ang inton matamtama. Kuna kunkat. Anya ti ibagam onad. Among kading adda asawa ni pare Julius ni kay. Kanuan mat. Ay nawaw. Among matlagayam kat. Anyat kayat mo asawan. Among matgayam nga da asawa na jitaw. Ngam apay a feeling close ka pa'y lang kwa lang. Ay nawaw, agraman day ta abanag. Isyo kada kayo. Talaga laang agayam kami kini Julius. Rose, Kanuan mat. Saan ada kami ti ayan ti parikotan niya? kasano saan? Kada kayo mo ti mga aramid iti kalukuan. Da kayo ti ayan ti parikot. Ikanyo iti dakes akay papanan amin a makikita yo. Anyang itimbaga ti asawam iti nagawid ka. Nagungat. Wen, ngam sana ka nagpapekto. Anyang itimbaga na. Sinaludsod na no sa tino tinagapuak. Ngam jakim bagbaga ti pudno. Ayun nga, birthday ni Boss Inton bigat. Mapan ka day. Numapan ka o di mapanak mat. Ay kat mapana ka. Agpa-night swimming ka no. Kan sigurado nga ado ti arak kan makanijay. O di mapanta mat. Adda kayo lagayam dito. Ah, agpapaangin kami lang, pare. Kasta ngagpaiso, agpapaangin kami laang. Pare Julius, itay pa sapsapurin da ka ni Boss. Abay ka no, aday paramin da kanyak. Sige, ibagam nga umaya kon, pare. Umay kakiideng dagidantang. Sige nga ni kay. Agbati ka pala dito, Juan. Wan, agpaangin akpay. Umuna kayo latan. Asino da ito, Julius? Ay no, anya dito bakit? Asino to iniki amang sapsapul kang ka iti group chat yo? Ah? Niniki? Asino da ito ababae ko nak? Apay asal saludsuden na no sa dino ta ayan mo? Ay ko bakit? Kasinsin ko dayta. Kasinsin mo kunam. Ay nawa, kay bagbaklaan, kabagyak dayta. Di ka man agululbud, sika, Julius? Kat pudno mo ti bagbagak bakit? Kasinsin ko niniki akatrabaho ak mo't lang. Kasinsin gayam ah. Katwan mat. Ay wan gayam, marabyan ang hagawit ita. Kasangay ni boss, kat ag-swimming kami kano. Anya? Required amapan kami amin, bakit? Saan amabalin alapdan nakmanan? Nangan ka din, Julius. Dalpasin, itay pa ya. Simurot mat gayam ni Onad agayim mo. Un nga ron, ti ko na kanya kung saan asigurado nga umay. Ngam imay magaya. Sapay nagado tilaw-lawatin day ta at taong. Punulaw na ita ko nam. Kasla babae dito nga unad. Saan amakatal na tingiwat na? Marites launay, amin ang makita na kit pakibiyangan na. Ay, anta kayo magam dito, Nikay. Pare Julius. Ay, una yan. Si Murot man ni Tipustomi. Talaga amang asar da ito at tawa. Anya tar aramidam dito'y Onad. Awan makitday. Kahit kulang ti makitugaw. Mabaling ka day. Ay, nawaw. Agtugaw kalata, ano kahit mo? Matamamat nga may tinom da boss. Kadyak kahit ti mabartag. Iso adi tuyak pa man. Mayat magdayam dito pistuyong. Naangin siya. Naglukon day di Julius? Ay nawaw, anya man ang tinaramid ni Julius aya.
Kitaan nyo dahito yung aladawan, nanang. Adda babae akadwa na. Ay, wag. Nag-resort da ita. Saan ka, day? Wen, nanang. Isumot lagayam asimurot. Adda mo gayam babae na ijay. Familiar kanyak ti babae iti ladawan. Asino mo nga itinangisend iti da ita? Di yun sa ludsudan, nanang. Basta adda. Sapay sweet da iti da ita aladawan. Ti kunana kanyak idi nagsaludsuda, kat kasinsin na kano da di anike. Adayamot agkasinsin akasta. Nasa umon, nanang. Sweet da, iti kasinsin na kuno. Babaero a talaga. Feeling gwapo mo da di lalaki. Nasaya at ma, tinagawid kan, sika, Julius. Ay nawaw, di naksirmunan at akasangsangput ko lang nabanugak. Anya ti kayat asawan da iti aladawan, ah? Ni, ladawan mikiniki da ita. Nangalamot ita. Saanan ang napatag no asino tinangisen kanyak? Kasta ti kasinsin nga ibagbagam, ah? Ni bakit mo? Awan makita ka Malaysia iti da ita ladawan. Kan kasinsin ko ninigay. Apay pagpanunutan mo't iti dakas ni tao. Tagrason pailaan. Amok asaan apod mo kasinsin mo dahi a babae. Adalakit dilimot a relasyon nyo. Awan na ah. Limot a relasyon mo't nga ibagbagam. Mingmingam anasaya ti ladawan. Normal ka di kastangar aramiden nyo, ah? Kita man, aramid mat ti agasawa, wano agnobya ti kasta. Noan niya timbagak, isuday jayan Hilda. Di mo ipilit ang mom. Kasinsin gaya, ah? Naimbaglaan ta nasabat ka, Hilda. Anyat masapul mo unad. Pantayam da asawam. At da babae na day. No kasta, sika ti makinkuko iti dahi adami account? Wan, insend ko kang tamok tirik na ti maluklukaw. Ti ko na ni Julius kanyak, kat kasinsinda ka no. Kasinsin ko dahi ko na namot. Agkasinsin nga. Oho! Kung kunalaang nilakay mo dayta. Kunaktupay kat. Kita makat sweet dadwa. Kas jay agkasinsay. Talaga babaero dahi ta Julius? Ay na! Bagbagam to no agawid. Hindi nakiramraman ah. Saanan? Isakok dagiti bado na, tauray pumanawon. Ha? Anya? Seryoso ak. Saan ko akasapulan ti lalaki akas kinkwana? Nakaululbud launay. Anya jay na isa ko nga inruar mo, anak ko. Dagiti bado ni Julius, nanang. Isina kon, tapno na wayada iti kasinsin na nga ibagbagana. Ay nawaw, pudno nga rod ti atap ta. Saan na akasinsin ti babae akadwa na iti ladawan? Wen, nanang. Rason na la ang akasinsin na dayjay. Tapno saan tayo apagpanunutan iti dakes. Ay naglukaw. Talaga, nagluko. Saan mo't agwapo, ngamay na. Nalabos mo't ti kinababairo na. Saan lang anam na minsan nga inaramid na ti kasta kanyak. Isu nga ita, palubusa kon nanang. Isumot lang asakit ti ulo ti ipapain na kanyak. Apay asimrot kapay laang si kaalalaki. Bakit? Dinakman awagan iti bakit? Di mo nabasa di karatula ijigit aya. Awanan ti karbangam dito, iso apumanaw kan. Huh? Badum dagiti nakasakaw. Alaem, tapno saan nga isupay ang maiwarwara dito. Saan ko mamatakas ta? Ay nawaw, nakapangad nga kon Julius. Nawayakan. Nawaya ka ang mga ramid iti kay kayat mo. Sumurot ka iti kabit mo no kayat mo. Awan bibiyang ko. Bakit? Si kalaang tayo ayatag. Si kalang ti ay ayatak tarupam. Pumanaw ka kidin. Apa yun, pare? Awanan pare. Insinan akong tasawak. Apay ka lang. Naduktalan natin may paman kada kami kininiki. Agpamarangak nga wantang mau. Narigatin umaamon na siya kinangindahanong kinibakit na. Among pare, italaang anak Amerisak. Kamaligayam tikas jay. Nasingid kayo launay kaming kininiki akatrabahuan ta. Day tatipindot ko pare. Nomok kumakasto iti pagbanagak. Linikliga kumanda dya babae. Kita paray. Ang mga umay agreklamo ni bakit mo dito. Kat ikatunda kayo ni boss. Sapay di na kaya tikas day. Ununa ako ni boss pare. Agrisay naklaan, sakbay ang may babainak. Likliklikan na ka di, Julius. Ken nadamag kung ag-resign ka kano? Anya ko matibibiyang mo. Lipatan tan titong kalmay sa niki. Ay nawaw, kalpasan ti amin. Namiris ko nga ay taggayam ta asawak. Anya? Sana po na pa nagayat ti marikrik nak para ka.
Kahit kulaang tag-enjoy. Amay ko. Apa sinipat na? Day tati ganabang, awanan kay tibain, kalpasan ti amin, kasta ti bagam kanyak. Ha? Feeling gwapo ka mat, lupap to agong mo! Bakit? Nag-resign na kiti trabaho. Anya ko matibibiyang ko no nag-resign ka. Tapno awanan ti pagdanagam Ay nawaw, awanan ti bibiyang ko kan ka kunak mo. Di uray sumurot kan iti kasinsin mo nga ibagbagam. Pangasim ko at pakawalan na ko. Uray mapakawang ka, saan ako na makisinublian pa kang ka? Please, bakit? Ay saan? Uray anyat ibagbagam. Ay. Saanan nga agbaliw ti kapanunutak. Di bali, tawan mo't anak ta. Agbalbaliw akon, promise. No awanan ti ibagam, pumanaw kan. Uray agsangit ka pa iti dara iti sangwanak. Saan ako na makisinublian kang ka, Julius? Naibusan ti pasensya kang ka, period! Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan. Tano maibus ti pasensya ti asawam, awan to ti sublianam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, kunaklakit din no asino tinaka-flashlight si kamagayam Mari Erlinda. Sapay nadagsan tabagas abinagkat mo. Ay, hanya ngay nga rod, Mare. Di mo't mapangnamnamaan ti asawa. Rabiin, ngam di pa'y nagawid da di awaldo. Ay nawaw, itay pa'y nagawid nila kay kumare. Itay pa'y alas 5. Adda siguro man ti kinasin narak ti loko, Mare. Anya? Panagsuswildo ita, Mare. Sigurado anapan iti ayan ti babae na dayjay. Babaero a talaga. Lukasta, adda babae nila kay mo, mare? Adda, Mare. Nabasak ti tiks da iti tunggal maysa. Adda pa'y nangising iti ladawan da kanyak, Mare. Ay, una yan. Agkurkurang kay langaruden iti kwarta. Agbabae pa'y laang. Ti kinagatal na ngamin ti ipang pangruna na, Mare. Ay sus, nakabutbutang tikas na, mare. Jay sakit launay amaala na. Pudnutan ako na, Mare. Talaga pagtalawak dayjay no agawid pa'y lang ije balay. Mangibabain nga asawa. Nasayaat mo, tanagawid kan, Waldo. Wen, tadito'y mat ti balay ko. Agraraman ka di Balay ko nga ibagbagam dita. Punoy, dito iti balay ko. Sa dino ko matidaduma pagawida. Ay, talagang agraraman. Balay dagiti dadakkel ko dito a balay. Kati kayat ko, pumanaw kan. Anya? Di ka man agin didiam mo. Taamok ti amin, Waldo. Anya ta mo maya? Ay, nawaw. Ti maipapan iti kabit mo, Ah, Alam dagiti gamit mo, ta pumanaw kan. Nukasta mo lang ti asawa. Kay kayat ko pa'y ti agbalin abalaw. ho! Si bibiyagak pa'y lang. Gamno kayat mo ti sina, diwan lang. Awan mo't langan marikla ka panagayat para ka. Naimpagpay ni Isa, nasingpot kanya. Dakkel ti nagdumaan nyo. No pagpilyan na, talaga ani Isa ti pilyag. Kunak tupay kat. Babaim dayjay. Nanang, adda. Ay nawaw, apay ang naghawid kawal daw. Wala ta, pinapanaw na ta asawa. Anya? Kaputa balay dagiti dadakkel na ti pagnanagdan may. Kasjay mo tinti naramin na kanyak nanang. Apay matapim manaw ka. Kapilitan na tayo sungarod ti kayat na nanang.
At lalaki di sa bali, lalaki tibiyag na dayjay Erlinda. Ay, una yan ti kasta. Lalakiro ka di, ay aday jay. Una nang, at dati ilimlimod na dayjay babae. No kasta mo lagayam, nasaysaya at atalagan og sina kayaw. Un nga ron na, narigat mo't lang ti makikabalay kan kwa na. Laimbaglangan, tawan pa anak me. Apay ka doon nagawin na dyan, Waldo, dito'y balay. Pinapanaw ka na ni Erlinda. Eh, dawa. Ito niya ka pa. Sigon iti anak ka. Adda ka no lalaki iti asawa na. Eh, niya. Iso ahusto lang ang anagawin ti anak ta dito'y balay, lakay. Yung mga mo gat arabid mo dito istorya na dyan tao. Kano seryoso mo't amang ibagbaga itay? Nung maminsan mo nga minday dyan Waldo. Ang dami kalukwan na. Kakasila nga rodan ti anak ta. Kastapay lang matibagam. Ay una yan litaw. Eh, dyan magbagam kininalang mo Waldo. Pinapalaw na ka ni bakit mo. Un tatang, Yo? Eh, bagay, may tuwa dalang tindi yung nagkindawatan. at dagayam lalaki na dayjay tatang. Eh, niya. Lalakiro dayjay Erlinda. Iso na sa isayan, og sina kami langan. Abagan mo si Kataenti parikot anak ko. Abagan mo rason mo lang data. Ay, saan tatang? Nasing putak tupay. Sigurado ka? Una, 101% sure tatang. Sana siya tenti pariko. Dayjay Erlinda tenti pariko. Una yan ti kasdi apa nagapayo iti asawa, mare. Wala, tama ka paburok mo't ngamin iti dara, mare. Pinapanaw mo pa'y? Gusto lang ti inaramid ko. Kasjay mo lang ti kaya na. No pagpilyak ka no, kat ti kabit na ti pilyan na. Na, nagpuskol mo ti rupa na. Ay nawaw, dayjay pa iti kunam. Talaga na puskol ti panagrup-rupa na dayjay alalaki. Nagawid nga rodan ijay lugar da, mare. Sigurado daytan, mare. Sa dino kumapay nga iti sabali apapanan na. Ay nawaw, ang mga no aramiden na tikas iti inaramid na ide, mare. Ang mga no sabali man ng ti idanon na kadagiti dadakkel na. Rumwar tumula ang tipod no, mare. Saan lang nga may sa ti aldaw. At danto ti aldaw dayjay awaldaw. Sa bagay, mare. Da kayong magayam day tananang, sa dino tinagapuan niyaw. Ay nawaw, nanang. Ha? Di nakaw-awagan iti nanang. Ngamain, nagsina kayaw kiniwaldaw. Anya? Awanan ti bibiyang mikon ka. Apay akas labasol ko pay. Wano? Sa bali manan ti indanon ni Waldo kada kayaw. Ay di ka nagsaupay. Naibagan ni Waldo ti amin kanya. Iso apang nga asim, tadaywamon ti pamilya may. Naa, siya manan tinakabasol. Naawan tinasaya at ngibagam, pumanaw kan iti sang wanak. Kumusta mo ni Waldo, mare? Saanan anagawid di tabalayo? Saanan, mare? Uray saanan nga agawid. Tawang mo la plano ko na makisinublian kang kuana. Nasabat ko nga rod ni nanang na dita paradaan. Kaadumanan sa una. Ay sus, amangan mo't no sa bali nga istorya ti indanon ni Waldo kadakwada. Saan ko naparikot dayta, friend? At damot tan kadakwada ano patsyenda. Maan ano kuma? Wunangam saan mo't anasaya at nga inuulbod ti istoryaan na kadagiti dadakkel na. Sikat ti madaksan, mare. Ay na, mare. Dayjay pa'y awaldo ti kunam. Nalaing nga agaramid iti istorya dayjay. Okay laang nga mapabainan ti sabali a tao. Tinapatad kan kuana kat iso tinadalos. Sa bagay, sayang laang ti oras mo no makiapa ka iti kasta a klase ti tao. Iso asyak, agtatal na akon. Iso pa'y ki di day ta pa ka-estresak, mare. Kasta amare, di mo istresan ti bagim, tapno di ka agbalin alos siyang. Ha! Makapaasar mag. Ay, nawa. Anya manin ti pakaasaram. Nasabat ko pa'y laang batay nga Erlinda ijay paradaan. Anya ko ba ita? Ha! Plastik na iya babae. Plastik bagay magbagam dita. Pudno mag. Agasam, tananang ko na din kanya. Ha! Painosente ti loko. Di kagsaw iti kasta. Tadi mo nakita doon niya tipod na napasabak. Nalawag mag. Pinapanaw na ti anak ta. Ti kunan ni Waldaw, adda ka no lalaki ni bakit na. Oh, di mo makita ay alitaw.
Pinapanaw na ni Waldo, tapno na wayada iti lalaki na. Nagitam ka di nga da lalaki di bakit na? Kano day tamati ko na ni Waldo? Nyat amom ngay. Ang mga no inuulbod mo't istorya kay alakta. Ang mga no feeling biktima manan ka nagit istorya na. Adaman kayat ko amamuan, Waldo. Ay nawaw, anya dito nanang. Adda ka di pa'y planom ang makisinubyan iti dayjay nga Erlinda. No siya, awanin day ti panunot ko. Nasaya at mat no kasta ti kapanunutam. Nagado a babae dita. Naku na, yung pahilanang. Ayun gayam, nasabat ko ni Erlinda ijay paradaan idi na minsan ngal daw. Kahit, Nanang ko na nakit din kanyak. ay no, itan niya gapong awagan da kayo pailangit tinanang. Ha? Diyak man amo iti dayjay a babae. Kalpasan na pinapanaw na kijabalay da. Awagan na kayo pailangit tinanang. Talagang awanan bain mo tayo siya babae. Imayak ta kayat ko amaamuan. Noon niya tipod noon na pasama. Linda. Babaero ti anak yo, iso a pinapanaw ko. Hey, no. Sigurado ka ka di. Adda pa manaknak ko, tatang. Basaan nyo dagito yung atex, kan mingmingan nyo anay imbag dagito yung aladawan. Nang? Ano? Ni Waldo mitaday tiladawan. Isong agpaiso, tatang. Naglukaw na di lalaki. Nagturad pa'y amang ibaga, ano pagpilya, kati babae na tipilyan na. Karkaro ki di anasair tiriknak, tatang. Baawatak itan. Sa balit, istorya na kada kami gininalang na. Day tamot ti paglaingan ti anak yu, tata. Ti agaramid iti istorya, tapnula ang iso tinadalos iti imatang ti kaadwan. Naimbaglangan tanagawid kalitaw. At dati na pati nga ibakakin ka bakit? Uray siya, at damot napatag nga ibagakan ka. Umuna ka nga ruday. Ha? Nakitak ni Waldo ijay paradaan itay. At da babae akadwa na. Ay, nawaw. Pudno nga rog, tinaibaga ni Erlinda kanya. No kasta, kinasaritam da nga Erlinda. Uwin bakit? Kit at dating pakita na kanya. Text ti babae ni Waldo kung ladawan ta. Ay mangibabain da a Waldo. Isumat gayam tayan ti parikaw. Iso ti lalaki. Gamkasta pa lang tarabida na. Feeling victim lang maggayam ti loko. Inulbudan na tamanan. Kuna laki din no nagbalbaliwon tala lakayanan. Saan maggayam? Ay, Waldo. Asino jay babae akadwam ijay paradaan itay, ah. Sino ang babae nanang? Di ka man aglibak si ka. Tiko nam kat adda pakipurdiyaam. Kahit isumat. Ang moment, noon niya tipod daw. Babaero ka. Ha? Nakasalitak ni Erlinda. Si ka gayam tayo ti parikot kay. Apay asyak. Kahit isumatin ang papanaw ka natatang. Pinapadaw na ka. Naputa kalukwan tala na bidayem. Anya? Mangibabain kalaunay, Waldo. Nagsasaw ka, kasla si ka ti biktima. Tagayam, si kamot ti agar aramid iti linuluko. Nalabas ka, Waldo. Lukas na tiyaramid mo. Talaga asad mo abagay, tagpamilya. Ay, Agtugaw ka man matusang. Tay ka pa ya, pumanag na. ay na, masurunak launay iti anak talitaw. Awad ba't maramidan ta? Inarabid na butang ti kasta. Lalaki, kasta ti galad na. Nalay nga garamid iti istorya. Ay nawaw. Tagarod. Santa mo takas day. Nako nampay. Kunaklakit din no nagbalbaliwan na at tao talakayon. Ang saan pa'y malagayam. Jak mo. Ngam kinataunan sa amot tintikas day bakit? Ay, nagalas lakay. Mangilawlawan pa'y. Namati kamot nga minadagos itimbaga na king ka. Una, tanudeng-denggat ti bagbagana. Kaslapod numag. Tagayam, inuulbod mo ti istorya na. Ay, isupaya pampanunutan. Naimbaga bigat mo, Erlinda. Kasta magkada kayo, nanang. Anya ti masapulyaw. Ay, napasensya kan abalasang ko. Ay nawaw. Adda ka di basol yung kanya? Ni Waldo magayam nga anak mi ti ayan ti pariko. Ah? Wan. Babaero nga min ti anak yo. Iso a pinapanaw kun ah.
Sa balimot ngamin ti indanon na kada kami. Day tamot ti paglaingan ti anak yo, ti agulbod. Erlinda, talaga ka di nga awanan planom ang makisinnoblian iti anak may. Awanan nanang, nauma akon kan nakabutbutang ti makisinublian keng kuana. Ay, no kasta ti desisyon mo, anya ngay nga road. Di ka mababalaw, ngamin dakkel tinagkurangan ni Waldo nga anak may. Pasensyakan, balasan kaw. Sino jay babae iti silid mo, si ka Waldo? Ni isa, narang. Ay na, Waldo aya, agpampanunot ka kaday. Di mo't imbaga yung agsina kami kinirlinda. Nukas tamo lang, pumanaw kan. Kung kumpurme mo't tantiyaw awid mo dito'y balay. Ni nanang mag. Numangag ngay ni isa tikas ta kay magbagayo. Ay nawaw, nasaysaya akit di ano mangag na tapno amuna no anyat mapaspasamak. Nyamot ni nanang eh. Nukas tamo lang tar aramidam. Ah. Nasaysaya at no pumanaw kan. Pagbalinamatan a hotel to'y balay iti kastangar aramidam. Nakababain launay kadagiti kaaruba tayo. Sika tikat katawaan da. Ita, napudot bitang tulo ni nanang muking ka. Kaya't napaya pumanaw ka. Di mo't ngamin makauawat tatang. Basol mo mo't ngamin. Amo pasan pa lang ang makamubon iti naramid mo panagulbud ka na kami. Nangyawid ka pa lang iti babae, iti balay. Agseryoso ka mamawal ka. Urnusim ti biyag mo. No amo mabasol mo. Di ka nagaramid iti istorya. Aklonem kitday ti pidot mo. Wala, unain. Agpanunot ka na saya at kunakmadain. Saan nga'y ayam ni ayat? Nalawag ka day. Wan, tatang. Sigurado mo lang, asaanin ang maulit tinapasabak. Tano maulit manay, talaga dagis ka kanyakang. Saan ang tatang? Agbalbaliw ako. Takdiram na ta kayong bangam. Di ka gan-arabid iti pakaibabay nan. Pakaibabay nan ti pamilya tayo tigas na ngararabidan. Tasak abis mo ti mang papanaw kayong kano, damanan maamwak. Wan, tatang. Uwing gayam, mapan ka tayo ni Erlinda. Agkid daw kay ti pamakawan na. Iti kasta, nasaya at kayo latta, uray alanganan nga agsinubyan kayo. Wan, tatang. Kasta teramidag. Pasensya kayo ta nagulbutak manay. Asaanan ang maulit, tatang. Talaga asaanan. Ay, nawaw! No nagbidot ka, agpakumbaba ka. Di ka agsasao iti saan apudno tapno mailimad mula ang tikalukwam. Tano maamwanda, nakarkaro ang nakababain ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.